Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah sholat. De to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya sholat. Iyako de napuasa, de napassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sampaja de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadae memang pokok'i. Nasaba magai, mega kaitang agaga nonroi makatenni. Makkeda Nabitta, "As-sholatu miftahul jannah." Iyatu sampajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. "As-sholatu miftahu kulli khair." Iyaro sampajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tama di deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sampajanna. Pak, mega to tu tau, Pak, nasa selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sampajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matekko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus atau dasar, makkeda iyako melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunnah duha, ikamatki. Kecuali sholat sunnah rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunnah duha, kamat. Magai, nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? De na ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iyako de nabang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istirahat, yasengnge istirahat sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunnah, yaseng sempajang sunnah mutlak. Sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Iyako tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iyako tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu mubana matanna soe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna soe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macalla'na matanna soe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko de gaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunnah tahiyatul masjid. Sempajang sunnah musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunnah toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna soe, iyanatu yaseng tanru setan. Nasaba onronna setangnge massompa. Makkotoro narekko macalla'i matanna soe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge massompa. Iyanatu niaseng tanru setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambat ka, nappa me massempajang assara. De naimonrinna assara'e senna ko nappa me jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkeda Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi salat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahang ero? Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi, makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam, tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, dena marigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang issa, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahabana. Makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marajjing napigau makkuewe, justru ini sholat isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iyana bangissana tauwe, ko engka paddakwa mangaribi issa, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat isya di awal waktu. Ita issengngi mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak mega mopa kasi tau de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de memang to napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang, sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya toni ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, toli mallau lisuni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, koro laloko koro matu e, okkiro mutaro piso monna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang latang mammukka ro. Untuk pekkui carana tauwe nalessei paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkoro, akkuragaiwi mugattangi pemerrewa, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagattangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisongnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilaini Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega. Engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta nengka. Itu, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappita nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Itu, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappita nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu, iya sengnge tau malela, depa nabatta nengka, mata jauh wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, Pak, magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, me bangkeroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija laddeki, mega ladde icurita metu. Pak, makko memetiharo dasarna memetiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo ta bekka tellu tau katulu-tulu makalelleang tasiwenni. Purani moto, nasui majasa di katulu-tulu, matinro si. Katulu-tulu si. Magai, nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penadditakkomu narekko motoko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali itu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade to tu. Pangkami to tu makkunrai manenna, matanrang. Ya nengka makkunrai manipi timur yasena manenna tu. Pak maringang inakka. Iya ko mompai magala pau jai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang makmungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iya tu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawih iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna, ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Iya ko makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua makuaro nappai mallalang. Engka nengka to tau pakliwa lassinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai, wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iya tu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo po idi, maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama, langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai, okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duanrupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja ko ipalaiyolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okko ilalenna katabbere. Jadi Allahu Akbar. Jadi okko ro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, ko engka mulle pakei. Iyanna mana rekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masalah-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nape? Usolli fardu. Ah, itu marajing. Tapi, iya ko de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang, bicara aga meta pake. Nasaba iya tu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iya ko engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddesana. Cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddesa e, haddesa essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silakan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau engngi. Nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak mega toje tu tau iya mi najamai naseng tuju. Iya najamai te salamaneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka. Padahal de napahangi namolena de tu sakra tuju toga. Ini yang banyak. Makanya upasangi, narekko sempajang, memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iya miro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro dena sesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah, tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkeda kega nasesuai hadisna Nabitta makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengnge nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangngi de to nasalah, magai engka maneng modal lelena. Tapi kega salah, tau de nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale ye, baleku. Siaga balukengngi? 13.000. Ah, makkedani, pabbellika balemu 13.000 hallala karena Puang Allah Ta'ala. Makkedani, upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa iyala, jiko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Itu. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkedani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Gitu. Ah, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanannya makkokkoe, Pak. Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi e, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi ero nonroi mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Ini coba, itu bahayana. Apa engkana makkokkoe, Pak? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau memmanre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nasosso. Cica sitaung, cica 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe, apa, de napole ko sapingnge. Tania bittuanganna anu lai rekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Ah, mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega di tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Ah, nabati. Ah. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tuda-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkadaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar, ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe, maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba re nawa-nawaiwi. Ya toh? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, maneng ka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenri mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu ada wattiangi manre coto, maka lama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere tadi na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani, nanarakko ulunna. To? Pagere ayam potongi. Oke, sena darongi. Makutana te makkada siaga, nasa 30 sabbu ko iya tu. Dena bismillah. Gitu. Nasa siaga, nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iya tu. Magerero, to lima nana to. Ah, inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, ini utama ku judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niasa tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke. Alena pangulutta Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebbo ni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iya. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iya pananyasa massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja ta langsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebbo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nanyasangi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahabat e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambat. Jadi iyaro sahabat biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakoi bettuanganna sala-sala iya ko dua. Nalellung iya tu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikode, laipakkoani, dena pigaui, naccori Nabitta, pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa lellena pigau. Biasana mallellungmi tauwe, iyopo iya de nalellung. Na bettuanganna selesai sisa pinapa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama lelleng." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode, makkeda, "Dua, dua, isalai yako, dua." Jamai, tapi de, pura mani mabbere selleng nappa namakkeda de jamai. Makkeda Nabitta, "Dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu." Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega to, engka tau de napahangi. Nadapi makoro naseng, "Woi, rakaat kedua ni." Oh, nalellungi sija. Apa? Ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro. Engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka tau makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakang mani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai sirakang, nappa si mattahaya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura siki ero makkadde siki malai sirakang, nappa mattahaya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada, udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahaya paccappureng, tappa sigilingeng itu. Nah, ini penting, karena ini yang sering keliru. Makko manaro? Jadi makkeda boy mattungka tahiyya tu, iya tu tahiyya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega, makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna. Apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iya ko ulua okki banreng, siwakko. Atau maderri to pita yase. Iya tu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iya ko pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna, nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de tona batal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka ima de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iya tu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iya tu talekkona makkunraie dari depan, iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye, sehingga iyaro sali sapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iya tu makanja. Apa iya nagettangi lao monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu nappa dantenae makkoe, masalah iya tu. Nah, tapi de to gaga ko wajo de, kumiro kampung na tingkat. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki sali sapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau sali sapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekke sali sapa'e ko watakkalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona sali sapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Iyo poro ane beka jaramo nasalepa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iya miko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu iya. Makkedaka onna, pabbere jama tama ranaka, kega? Nedda imangnge roko, nedda imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makkokoe. Tapi mega ni ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata, ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga, maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa ustaz, de nengka nedda imangnge toko. Nappai melo kedo imangnge toko memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala hadesana. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau laiyolongi imangnge, iyanatu tau laiyolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddesae, biasa matu baca, de ni wapalai. Tapi iya haddesa ewe, memang haddesa sah. Maka de Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddesa e, tania haddesa sempajang, haddesa laomi masigi e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi e, iya tu tau wedding laiyolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini allo nateka jili-jili depi gammu, Pak. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi iya alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko. Padahal engka haddesa makkeda nigi-nigi medda imangnge roko, medda imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makko, itu tidak boleh. Iya tu sempajangnge wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai na timutta, bettuanganna massau-saumi. Makomiro, aja kan. Engka tau mako tu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Ngaja na kumunrine mang, Allahu Akbar. Weh, ani, aja. Dena wedding. Yang ketiga, naganggu istilahnya makeddo maneng alelena. Katau tu tau massempajang. Allah. Oi, maka kaddo, ya ko palappu sikuna papadiri, sujud sinasa mako siku. Itu ndak boleh. Salat itu tawadu, merendahkan diri di hadapan Allah. Aja takaddongi. Ndak boleh. Sibawa tau toli mannennae ko purani kama pabbangi. Iya to tu maka rejji, Pak. Terutama itu cai layolo. Wah, rejji, Pak. Mega tu tau cai layolo, Pak. Engkani sujadanni getta layolo, cai mopi maju. Cai lo ko sa pertama padahal itu disuruh mancaji, Mak, disuruh mi maju. Gaga mattuppu, pada sapi melo igere. Awe. Nabelamu je tu mallala pole bolamu lao masigi. Mane nakatellu meni je tu jongka na matanre appalana mulolongengnge. Apa iya tu pahalana bere jamae, yase iya appalanna sa pertama na iya kedua. Makkotoro pe makadua na iya ketiga. Untuk aroanewe, iya tosi makkunrai sibalikangngi, imonrie tosi matanre appalanna. Jadi sa pertamanya makkunrai iya tu imonriwi. Sa pertamanya aroanewe yoloi, makkuitu. Kemudian, iya ko melo siki mabbilang appalang, matanre itu sebelah kananna imangnge, na iya sebelah kirie. Nasaba ashabul yamin didoakan oleh malaikat. Iyatu ampai yase itu onroanna kanangnge. Tapi dena wedding yala konsensus iya sebagai sara. Nasaba magai, elo bagi tu kiri. De itu gaga melo koro, ko maneng masambungnge. Makanya ulama kita tidak menjadikan itu sebagai dasar, akan tetapi memberitahu, makkeda iya ko engka onroang makanja, yanna mo narekko pennoi sappani liangnge. Magai nasaba maroca itu. Kan makkiro. Apa iya tosi ko meloki makkeda peko peko imangnge lai setting, okkoro sunna itaro. Monri kanang manenni. Nappa masigi aja na malampe lao monri, palamperi lao banre 100 metere. Sidi mani sap. De to de cocok. Sehingga ada kaidah-kaidah fadilah tidak diterapkan karena tetap terikat hukum. Makkiro. Jaji de to tu nawedding ko makkeda, madodo pahalana. Sehingga Imam Malik mengatakan, yasengnge sa pertama, tania tettongnge yolo. Kega pale tau masijae engka. Nah, tette 2 mopi nengka melo massempajang assara. Iyanatu sa pertama. Nasaba masijai engka, maega appalanna iyatu. To? Jaji aja muakkada iyaro tolloe tettong koro barisi pammulangnge, iyanaro lolong appalang matanre, pekkoni ko tau terlambat. Kama pita naluppa tama, mataru-taru loko riolo. Masa mega appalanna daripada ero tau masijai engka. Kan tidak mungkin. Sehingga Imam Malik memahami saf pertama adalah orang yang paling cepat datang untuk menunaikan ibadah. Nah, akhirnya, pendapat ini. Sehingga makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko cia ko mappangewang magampang. Asija ko lao nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Itu, dena mappangewang. Itu. Jadi ada solusi-solusi yang diterapkan ulama kita. Kemudian, sempajang mopa iya. Iya tu bere jamae, iya ko sippa duami, aja to ko monrinna, benrenna imangnge tonroi. Aja na monrinna. Iyanna mua ko makkunraie, tetap berdiri selurus, sillempui monri tengngai imanna. Ko makkunraie, iya aroanewe, yoloi cedde imanna, makanja ko sisikku sisalana, belata polokko imangnge. Magi na sisikku, itulah jarak yang ditetapkan ulama fikih, nasaba najolloi matu matatta ko kataberei. Apa ko macawe ladde ki ko sideppe dulu, Allah. Natoddo matatta sehingga kasihlah jarak. Apa maddupa-dupa tu tau katabere. Engka maka tanre limanna, engka toko bawammi, engka to wita simpel bawammi. Weh. Engka to Allahu Akbar. Kan maega rupanna. Idi mani bawa, iya ko iya laleng mi iyaro. Keke tola tattai, yang penting kamu lalenna. Bettuangan yang kamu dalele, iya ko iyaro napaki sisumpung iyanaro. Iya miko, cuma engka mi biasa masigi, Pak, uruntu ko Wajo, tapi aja no podangi. Ko Wajo, laoka siwa uleppang. I Wajo iyaro. Imang makanja sa, kanja bacana, tapi okki kata bere'na masala-sala. Magai, iya ko jamaahna memang mo cocok ni, apa naisseng mo. Yopo mi apa nappa kulleppang, iya mi nakalasiang. Pak magai, makkoli-koli kata bere. Allahu Akbar. Naulangi pemeng. Iya katabe den Allahu Akbar. Makelas, Allah. He, magiro wasengi roko ni we naulangiwi. Tapi iyaro makmunna macca, titi memang nasa tania apa. Oh, dako. Jadi engka onro apa tapi aja nupodangi. Saya kasih tahu, boleh yang begitu, akan tetapi sebenarnya aja naiya tala imang. Aja naiya tala imang. Kecuali narekko dia adalah mursyid dalam tarekat tertentu dan memang itulah yang diangkat, ah, napaham makmunna. Iyatu ampai sitongenna, pake kaidah Imam Syafi'i, namo makanja bacamu, narekko deni soroko mancaji imang, aja mumaju, nasaba magai, makkibbuako matu roca. Engkapo tu tau, heba inasa bacana na imangnge, deni soro nalena mataru-taru la yolo. Makkedai Imam Syafi'i, ko makkuitu gettangi lo munri. Nasaba dena wedding yakka pamimpin tau deni jello. Kecuali le persilakangi, Pak, mega tau makotu, Pak, pole, misalnya engka pole Juppandang, masani alena makanja bacana, deni persilakan, terpalina la yolo. Subuh, baku pada, subuh, misalnya, ayo, Allah, de, makanya mama, Imam Syafi'i, gettangi. Magai, dena wedding yakka imang nasaba magai, dikhawatirkan menjadi masalah, nasaba magai. Engka tu istilahnya kaidah yang dipakai seseorang di masjid itu. Itu ampe engka yaseng ada, iya ko kunnu ite ko tu masigi e, natamaki mancaji imang, kunnuki. Iya ko dena kunnu te ko tu masigi e, terbiasa tidak kunut subuh, aja takunnu. Makkuatu Imam Syafi'i, wettunna lo siaraiwi kiburu'na Abu Hanifah, naisoro mancaji imang sempajang subuh ko masigina Abu Hanifah, tapi dena kunnu. Magai, nasaba alasanna Abu Hanifah dena kunnu, iya maccio ko monrikku adalah muridnya Abu Hanifah, masigina to Abu Hanifah wonroi, saya menghargai dia, makanya saya tidak kunut. Begitu tingginya adabnya ulama. Yopo idi makokoe, tantentong. Tangi tamu, tapi takku. Ah, iyanaro. Iya namanya ka. Ah, itu sehingga memunculkan kekacauan. Magai, iya ko imatta tu irissa ganda makkada, oh, makkuaro ettana nappa roko. Makkuaro ettana nappa tokkong, ko imatta memang. Iya ko ima baru, ah, maderri tu masalah. Depa nadapi wettunna torokko, tokkong, natokkonna. Depa nalettu bacata idi. Atau matengnga ladai, toli monro di mana-mana wai. Ah, kemana nabaca ya? Ah, itulah sehingga melahirkan kegaduhan. Na de nawedding nasaba magai, napangaruhi ibadana tauwe. Termasuk sebenarnya itu larangan. Nasaba kenri kaidana, termasuk natten nabitta lao masigi e tau pura manre lasuna. Iyopo lasunata makkokkoe de namarigaga, Pak, wette lasuna idi yanre. Iya ra'e lasuna mamata nakacoca. Jaji sitongenna namo tania lasuna, namo pao banjara siba dorie pada-pada moi. Bettuangenna iya mabbauwe mencolo, mengganggu orang ketika ibadah, maka itu dilarang. Termasuk sitongenna nadadaring HP, ting, ting, ting. Makkedai gurutta, iya ko mattangako massempajang naoni HP-mu, kapesa iyaro mupessai namate. Nasaba de to tu nalebbi garakangnge. Iyami ko mualai nappa mukoti, makkeda massempajang, nappa munu, nappa patama, sala-salangi. Itu karena gerakan yang membatalkan lebih dari tiga kalau Imam Syafi'i. Termasuk itu makkakkangnge, Pak, hati-hati, Pak, engka tu tau makkakkang lari-lari. Makko, he, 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 he. Iya ko Imam Syafi'i itu batal. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Yang kedua ko bale, iya ko mataki pajallota. Namo ka 10, makko ade to namarigaga he. Jaji iyanaro mata e tagalecce. Papa, pura pasikiro ko matu ko mata mopi gadusu si. Apa angkat mentoje tu tau, Pak. Iya pernah melo matu ko massempajangi. Iya pernah mata ko massempajangi. Kajili-jili. Angka meto magai sionrongi setangnge. Seko ni ro malapela de. Sijanni mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah masih ada besok malam. Jadi, mudah-mudahan engka tapahang okkoe, tapi engka cidi amalan melo walingi. Tamalkangi. Bismillahirrahmanirrahim, ibaca akka 21 sebelum matinro. Aga barakka'na? Dalam kitab Khazinatul Asrar, narampe keutamaanna sitongan di situ, 21, 40, 73, ada mengatakan 70, 100, kemudian 113, kemudian 2500. Tapi cidi nawalengi, iya naka 21. Siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur, maka apa gunana? Nomor siddi, de naganggui jin dan tidak akan kena guna-guna yang melalui jin. Yang kedua, de nalai, de naganggu, de nanui panga. Istilahnya tidak, pencuri tidak akan mengambil hartanya. De nanrei api bolana. Oke. De nanrei api bolana. Kemudian ilmu hitam yang dikirim oleh manusia itu tidak akan tembus. Jadi, iyatu appae gunana. Jadi iyaro na personilna Pak Kapolsek, ternyata siaga, Pak? 6.000-na lebih, 16.000. 16.000 warga, 16 personilna. De naganna ko alena melo jaga iya manengi. Makanya, engka napagguruangeng agamata, makkada iya ku iya ibacae, maka pencuri tidak akan mengambil harta orang itu. Siaga? Bismillah, akka 21. Jadi makkada bami, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Engka tau panrita, makkada pattungkeki jarimmu. Nah, ibacai pattungkeki kanukue. Apa iyaro nola jitama dengan ilmu hitam. Paccappureng okko posie. Ah, iyaro pattutuna supaya de natamaiki jing, de natamaiki paddissengeng makaleleang. Ah, iyaro. Kemudian pencuri tidak akan pernah mengambil harta orang yang membaca di malam itu sebelum dia tidur. Ah, kemudian tidak akan terbakar oleh api hartanya ketika orang mengamalkan itu. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi engka to akka 40, tapi aja nubahas jolo ero. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.